Nekilio ndienda kwina njeide na yuko ayambe yonene ndikila kati ndiambe ya kwina ingi anzumbo amuno nethiai nikanetele atulie na ndimwine akalaka wathikatu ina munyanya tamu ya Yesu ana mbose ubie luku na chapati nibyo ubise chene cho manga chapati na kali kama yane moyo muthei chapati na chaiki moyo yani uno kapoko wewe kitu mu kapoka kikololwa ayuma lakini chai chama yani ti economical mundu chenda sukali mwingi piuke vya nota ngulu Tuina munyanya tamu ya Yesu. There's not a friend like the lowly Jesus. Kaina mbunyangeti. Yeah. Okay. For those who did not understand the thing I said this is the song. There's not a friend like the lowly Jesus, but I'm going to sing it in my mother tongue, which is Kikamba. Tuina munyanya tamwia Yesu, vai umwe, mwene useo na wendo take. Vai umwe, ni twende Yesu muno, wendo wake ndo waliuka. Vai na munyanya tamwia Yesu, vai umwe, ni tuendana sia myundi yonde. Kila saa na nunu kwenda kututethesia. Kila saa ni twende Yesu muno, wendo wake ndo waliuka. Tuina munyanya tamwia Yesu, vai umwe. It has a kind of like a crack on the screen, and it has some yellow lines. Did Millie see it? Yeah, I don't know what happened. No, I don't know. Tell her to remove the battery and then put it on again. Okay. Sorry about that. What's worse when you open the battery? Yep. Ni twende Yesu muno, wendo wake ndo waliuka. Tuina munyanya tamwia Yesu, vai umwe, ve mundu umwe utiwa niwe. Vai umwe, kana muthuku taekewa. Vai umwe,
Ni twende tweni Yesu muno, wendo wake nduwaliuka, toina munyanya tamwia Yesu. Vai omwe, ve mutangeyi ungeta Yesu. Vai onge, ola utonya kwovosya andu. Vai onge, ni twende tweni Yesu muno, wendo wake nduwaliuka, toina munyanya tamwia Yesu. Vai onge, sorry about the interruptions. That's the joys of motherhood.